aasta ei ole seda, et on väga kindel mängujuht ja väga kindel viskaja. Rollid nagu suhteliselt kiiresti vahelduvad. Timmermanis tõmbab nüüd Marek Toronine põrandale pikali lausa. Jah, õnnetuldud Marek kukkus. Paistab, et hoiab see peast veidi kinni, et Timmermans nagu nüüd käega takerdus tal nii-öelda kaela taha vaevalt, et ta nüüd otsis sihiliku viga, aga paraku väike selline draama oht seal praegu oli. Tundus, et vist esimesest olukorrast oli viga juba ära ja kuulis ka vilet ja siis tõmbas veel mehe maha, et see ei sisse ei minna või juhtus see kogemata. Jah, siit tagant oli keeruline öelda. Aga... No, tuleb ikkagi Toronin püsti ja saab publiku käest ka aplausi. Aga igal juhul see kaela piirkond on selline L koht, et kõik need vigastused on sellised mitte tere tulnud. No, Marek Toronin ja vigastused on vist selles mõttes ka nii öelda juhtumärkides head sõbrad. No, tuleb öelda, et mees on nii-öelda kompromissitu võitle ja eks nii-öelda läheb täiega igasse olukorda sisse, mida tavasti öeldakse nagu jalgpallimängus, et mehed, ütleme, nii-öelda ei vaata, ei alasta ise endale ka vastasele, et midagi sarnast, ütleme, on ka toimub ka Mareki hinges ja mõtetes. Skoori siit siis üks punkt tuli juurde ja rünnak jääb Rocki kätte. Ilmselt ei näeme täna platsil Silver Lepikut, keda ka vaevab siis vigastus ja samamoodi on ta oma õlale liiga teinud. Nüüd Sokult kolm punkti ja 12-4 on seis. Jah, tundub, et ikkagi vahetus. Need Toronin hoiab need kaelas kinni ja kui seal midagi nii-öelda tõsiselt peaks olema, et vigastus nii-öelda üle kandub tähtsatesse playoff mängudesse või isegi teisipäevasse mängu.